Цхинвалы Анахарсисы номыл сӕйраг библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зынгӕ поэт ӕмӕ фыссӕг Дзугаты Георгийы мысӕн изӕр. Ардӕм ӕрбамбырд сты поэты хиуӕттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, зонадон къабазы кусджытӕ, стӕй йе сфӕлдыстадӕн аргъгӕнджытӕ. Дзугаты Георгийы сфӕлдыстады фӕдыл культурон мадзалы хайадисджытӕ мысыдысты зынгӕ поэты царды фӕндаг, дзырдтой йе стыр куыстытыл, йӕ лӕгдзинӕдтыл. Уе ппӕт дӕр ӕрцыдмӕ бирӕ фӕцӕрут, цалынмӕ Ирыстоны ирон ныхас хъуыса, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕ ахуыр кӕндзысты Дзугаты Георгийы сфӕлдыстад. Къухӕнгуылдзтыл ранымайӕн ис, ӕмӕ сфӕлдыстадон кусӕг, уӕлдайдӕр та фыссӕг, цалынмӕ сӕргас вӕййы, уӕдмӕ йын ничидӕр цырт сӕвӕры, ничидӕр ын йе сфӕлдыстадыл зарджытӕ снывӕнды, фӕлӕ Дзугаты Георгий сӕрыгас уыди, афтӕмӕй йын дисӕн фӕхастой Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмӕ сыл снывӕзтой зарджытӕ. Абон дӕр фехъусӕн ис, Балытала Евгений рафтыдта, уымӕн афтӕ уыди Дзугаты Георгий. Сфӕлдыстадон изӕры зӕлыдысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ Дзугаты Георгий иу рӕстӕджы йе сфӕлдыстады уарзт ирдӕй куыд ӕвдыста, афтӕ ӕвдыста райгуырӕн бӕстӕмӕ зӕрдӕйы ӕгӕрон уарзт дӕр. Мӕ ахсджиаг, мӕ сӕрибар хӕхбӕстӕ, ныййарӕгау лӕггад кӕнут мӕнӕн, уӕ буц рӕвдыд, уӕ судзгӕ уарзт, уӕ хӕрзтӕ цӕрӕнбонтӕм мӕ таг сты мӕнӕн. Хуыцъейы хъӕуӕй музыкалон къорд аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Геннадиимӕ сыххӕст кодтой зынгӕ поэты ӕмдзӕвгӕтыл нывӕзт зарджытӕ. Йӕ поэзийӕн ын радтой ног мелодион зӕлынад ӕмӕ равдыстой йӕ курдиаты бирӕвӕрсыгдзинад. Ацы изӕры хайадисджытӕй бирӕтӕ зыдтой Георгийы лӕгӕй-лӕгмӕ уыдоны хсӕн Наниты Асиат. Уый ӕрдзырдта поэты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ. Асиаты ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзугаты Георгий уыд тынг уазӕгуарзон ӕмӕ зондамонӕг. Ӕрдзырдта йӕ миддуне ӕмӕ йе сфӕлдыстадон фӕндагыл. Чифӕнды ма уай, академик уай, хорз кусӕг уай, ӕвзарӕггӕнӕг уай, чифӕнды дӕр, алчидӕр хъуамӕ нырма уа адӕймаг. Дзугаты Георгий уыди иуыл сыгъдӕгдӕр, иуыл рӕсугъддӕр ирон лӕг алы хъуыддаджы дӕр. Уый уӕды рӕстӕджы дӕр диссагмӕ фӕкасти, уӕды рӕстӕджы дӕр Ирыстоны хӕзнаты хӕзнайыл нымадта мадӕлон ӕвзаг. Уӕддӕр судзаг фарст уыди, абон куыд у, афтӕ. Уый алы жанры дӕр, алы жанры дӕр йӕ куыст бакодта, алы жанры дӕр. Ацы мадзал уыд ахсджиаг цау поэты рухс ном бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстад фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнынӕн ахъаз. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».